A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imanto a oras, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na pagosay tano mipantag sii ko pd a phamakabinasa sii ko manga Ramadan tano, sii ko kaphamowasa tano. So, pasensya na po sa hindi nakakaintindi ng Iranon. Dahil ang pag-discuss natin ngayon ay lengguwaheng Iranon. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, iano lang natin. Pwedeng mag-live tayo ng sa next, insha Allah subhanahu wa ta'ala, or i-translate natin ng Tagalog, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So ngayon po, tayo po ay magliligwaheng Iranon, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So aya topic tano, insha Allah, magaan tano sa osayan, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na angkaini a mubtilatus siyam aw mufsidatus sawm. So phamakabinasa sii ko kaphamowasa tano. Kaya kailangan na kasabotan tano o antonaa i phamakabinasa sii ko powasa tano. Kagiya phananggilaan tano ba mabinasa. Phananggilaan tano o ba mabinasa so powasa tano, na kailangan mambo na katokawan tano o antonaa i phamakabinasa. Manga pagari akn sii ko agama Islam, so phamakabinasa sii ko Ramadan, sii ko powasa tano, na madodowa. Adn a phamakabinasa sii ko kaphamowasa tano, sa kiyasaompongan dn o manga ulama sa phakabinasa dn oto, 100% na manggalbk ka oto na kabinasa niyan dn so powasa ngka. Na adn man a manga phamakabatal, or adn man a manga shay a da dn i kiyanggalbk ka on, na adn a mitharo sii ko manga ulama a phakabatal. Na adn man a mitharo sii ko manga ulama i kna ba skaniyan phakabatal. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, na sa taman a magaga tano ron, na maloy tano sangkanan a pd sii ko phamakabatal sii ko kaphamowasa tano. Aya dn a ittifaqul ulama, kiyaompongan o manga ulama sa phakabatal. Phakabatal, da dn i kiyanggalbk ka on, na kabatal iyan, kabinasa niyan angkoto a powasa ngka, na angkoto a al-akl wash-shurb wal-jima'. Angkoto a kakan, nago kainm, nago angkoto a kapamakay ngka sii ko karoma ngka. Giyanan i ittifaqul ulama, kiyasaompong so manga ulama a da dn i kiyanggalbk tano san, na miyabinasa so powasa tano. Amay ko nggalbkn tano na sii ko dawndaw. Amay ko nggalbkn tano na sii ko dawndaw. Sii ko magabi, opama aya tano kapnggalbk na sii ko magabi na da muskila. Amay ko aya kapnggalbk tano ron na sii ko magabi na da a muskila. Al-akl wash-shurb amdan. Amay ko koman ka, makakan ka, nago makainm ka sa ig ataw ka antonaa san i ininm ka sa pitibaba, na miyabatal so powasa ngka. Miyabatal so powasa ngka. O aya kasabotan roo, na opama ka da ngka mbabaa. Opama na da ngka mbabaa. Na opama ka da ngka mbabaa, ka miyakakan ka, madakl a kawlawla. Madakl a kawlawla, amay ko na miyakakan. Salin iyan pkhatokawan, popowasa skaniyan bs na amay ko minimbina. Amay ko minimbina ka tig iyan, ino ka inikan? Ino ka inikan? Na tig iyan a ino powasa bs imanto. Na tig iyan oto a oway, powasa imanto. Na kna ba bs ka kiyalaan on. Ibarat na pkhapasad dn sa alampay. Na da muskila ro, da muskila ro. Aya importante na da niyan tibabaa. Na da dn i kiyatokawi ngka on, kiyapakatanod ka sa ska na popowasa ka, na opay ngka dn. Opay ngka dn angkoto a kapkhan ka. Ka, anda sabap? Na sabnsabnar a piyakakan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sangkoto a kiyaaloy on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii sangkoto a hadith iyan, a tig iyan a, "Man akala aw shariba falyutimma sawmah, fa innama at'amahu Allah wa saqah." Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antain i makakan ataw ka makainm sa da niyan tibabaa sangkoto a timpo a kadawndaw sii ko Ramadan, na falyutimma sawmah, na ikomplito niyan angkoto a powasa niyan. Tarotopan iyan angkoto a powasa niyan. Di skaniyan mboka. Anda sabap, na fa innama at'amahullah wa saqah, ka sabnsabnar a piyakakan skaniyan o Allah. Piyakakan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Inikalimo skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Di oto isabotan on, opama ka makakan ka sa da nga tibaba, na itaros ka dn angkoto a powasa ngka, ka da mabinasa angkoto a powasa ngka, ka piyakakan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pkabatal, na angkoto a komiyan ka, mininm ka sa pimbaba ka. Ikadowa a pkabatal sii ko powasa tano, na angkoto a al-jima'. Na angkoto a kapamakay ngka sii ki karoma ngka. Piyamakay ngka sii karoma ngka a dondaw. Kagiya isa sa paranan, pkabatal sii ko kapamowasa tano. Sii ko kagagawii, na kna ba isasapar. Sii bo ko kadadaondaw. Na mala anan a kabaradosaan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala amay ko miyanggalbk ka. Aya bo a kapkasambi ka, amay ko miyanggalbk ka nan, ka da di kanggalbk ka nan na miyabatal angkoto a powasa ngka. Na mapasad pn angkoto a Ramadan, na pkakafara ka. Aya kafara, na pamili ka sangkai na tlo. Pamili ka sangkai na tlo. Da di kapakanggalbk ka san, na da di kapasad o Ramadan na pkakafara ka, sa makapamili ka sangkai na tlo. Ikaisa, na angkoto a makapangilay ka sa, tonaa ba ini, oripn. Oripn. A kaawn ka sangkoto a kaoripn iyan. Kabayadan ka sa kaawn ka sangkoto a kababaloy niyan a oripn. Kababaloy niyan a oripn. Ikadowa, na opama ka da dn a khaton ka, kagiya sa timpo imanto, na da gay da khaton tano imanto oripn. Na aya ikadowa, na angkoto a makapowasa ka sa dowa olan, sa totonotondog. Di khapakay a ba ngka popotopotola. Di khapakay a ba ngka popotopotola. Kailangan a tonotondog angkoto a dowa olan. Example, na opama ka miyamowasa ka, na kiyasapolo gawian ka on, na domika ka pasin, na back to makaparoma ka masa ikaisa. Ka aya miyaaloy na angkoto a shahrayn mutatabi'ayn. Angkoto a dowa olan a totonotondog. Na opama ka di nga khagaga, di nga nan khagaga, na sii ka sangkai na ikatlo. Aya ikatlo na makapangilay ka sa manga miskinan. 60 a miskinan a mapkakan ka. Makapangilay ka sa 60 a miskinan a mapkakan ka. Giyanan i kafara. Giyanan i kafara ngka amay ko miyanggalbk ka, miyapamakay ngka si karoma ngka a daondaw sii ko timpo a Ramadan. Tig i Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, aya katharo i Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, na amay a liyo san a tig iyan angkoto a taw a kna bo wajib angkoto a kapamowasa. Miyakaliyo san a tig iyan angkoto a taw a kna bo wajib so kapamowasa. Antonaa i taw a kna bo wajib angkoto a kapamowasa? Adn a taw a kna bo wajib so kapamowasa. Na angkoto a milayalayag, opama na musafir. Angkoto a milayalayag, opama na saya sa biyahe a tig tano. Miyakarota angkoto a siyongan iyan sa angkoto a diyangka a kababaloy niyan a musafir. Kababaloy niyan a musafir. Opama na san sa rktano, na san sa Matanog, na miyagdaba, odi na somiyong sa Manila. Somiyong sa Manila. Sabap sangkoto a kamomusafir, kababaloy niyan a musafir, na kna ba rkaniyan wajib i kapamowasa. Ogaid na o pkagaga powasa, na khapakay. Opama ka mboka skaniyan, na khapakay, ka bigan oto o agama tano a agama Islam sa jans, sa khapakay skaniyan a moka, sa sambiyan iyan bo amay ka makaboka. Na amay ko san ba mapantag angkoto a taw, ka kna ba rkaniyan wajib angkoto a kapamowasa, sabap sangkoto a kamomusafir iyan, na miyapamakay niyan bo si karoma niyan sa biyahe, sii sa lakawan, na kna ba, tig i Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, khapd sangkanan a pkakafara, ka saya skaniyan khapd sangkoto a taw, manga taw a amay ko miyapasad angkoto a Ramadan, na mbilangan iyan angkoto a minibagak iyan, minibagak iyan ka sambiyan iyan. Opama na miyapamakay niyan si karoma niyan sa sagawii, na makaboka, makaboka, na sambiyan iyan sa sagawii. Di dn skaniyan makakafara, tig i Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah. Giyanan i ikadowa a pkabatal sii ko manga powasa tano a kiyasaompongan o manga ulama sa 100% na da niyan kiyaolaola ini, kiyanggalebek tano sii, na miyabinasa den angkoto a, antonaa ba ini, na powasa tano. Ikatelo, na angkoto a inzalul mani amdan. Angkoto a lominiyo angkoto a mapoti a rogo sii ko mama, ba sii sasaboten iyo den anan, mama babay. Na angkoto a lominiyo angkoto a mapoti a rogo sa pitibaba. Pitibaba pman. Datar iyan i lominiyo sabap sangkoto a misogay kano ki karoma ngka a babay. Atawa ka kiyogked na ginawa i kiyapakaliyo angkoto a mapoti a rogo. Pitibaba ka, na pekabatal, kebinasa niyan so powasa ngka, kebinasa niyan so powasa ngka. Aya di tabiya a di niyan kapakabinasa, na angkoto a da nga tibaba. Antonaa man i da nga tibaba? Na angkoto a ba ka ben tiyorog sii ko kadaondaw a Ramadan, na tiyorog ka, na go ka makanaw, na go ka den i kiyapakanaw ka, na miyagedam ka a lominiyo angkoto a mapoti a rogo. Na da muskila ron, da muskila ron. Itoloy ngka den angkoto a Ramadan ka, ka korik so Ramadan ka, ben sa makapamaigo ka, ka di ka kepakay a sambayang. Makapamaigo ka bo ka di ka makapsambayang. Ka miyajunub ka. Ogaid na so Ramadan ka na korik, itoloy ngka den. Aya bo a kapkebinasa o Ramadan tano, na amay ko lominiyo angkoto a mapoti a rogo sa pitibaba. Sabap iyan antonaa den i okit a kiyapakaliyo ngka on a pitibaba, na miyabatal angkoto a powasa ngka. Ikapat a miyaaloy a pekabatal a ped sii ko manga ulama a miyaaloy iran a pekabatal ini sii ko powasa tano, na angkoto a ma kana bi ma'na al-akli aw ash-shurb. Angkoto a mababaloy sa makairingiring sekaniyan sa datar ka bo o komiyan atawa ka mininom. Na antonaa i example iyan anan, angkoto a shay a makairingiring sa datar ka bo o komiyan atawa ka mininom. Na datar anan angkoto a dextrose, angkoto a dextrose, na angkoto a pekegotem a taw, da bager iyan, na da niyan kiya-dextrose on na peketagoan sa bager. Aya maana niyan na datar bo o komiyan atawa ka mininom. Na miyabatal iyan, miyabinasa niyan so powasa ngka. Miyabinasa niyan so powasa ngka. Ikalima, manga pagari aken sii ko agama Islam. Ikalima a pekabatal sii ko powasa tano, sabaad sii ko manga ulama na pitero iran i pekabatal ini, na angkoto al-hijama. Angkoto a katendok. Angkoto a katendok. Kagiya angkoto a katendok na pekelebatan ka sa madakel a rogo. Madakel a rogo. Aya sabap iyan oto a tig i Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, na mapekalobay niyan angkoto a lawas. Mapekalobay niyan angkoto a lawas. Na giyoto i kababaloy niyan sa so ped a manga ulama na tig iran a pekabatal. Sa sii den sangkoto a tindeg o jumhurul ulama, kadakelan sii ko manga ulama, na aya den a pitindegan iran na so katendok na pekabatal, pekabinasa sii ko kapemowasa tano. Liyo san, na angkoto a ba ka ben kiyapadiyan sa maito, lominiyo so rogo, na aya lominiyo na maito, kena ba mala, na kena ba oto pekabatal, kena ba oto pekabatal sii ko powasa tano. Tenodan, ka amay ko maito a rogo a lomiyo sii ko lawas tano, na kena ba batal. Itoloy ngka den angkoto a powasa ngka. Ogaid na amay ko mala den angkoto a lominiyo a rogo, datar angkoto a katendok, kagiya angkoto a katendok na angkoto a taksiyan a datar o baso, di tolo no miyakailay kano. Sekami saya sa Saudi na mi-maintain ami a di kami di tendok. Na angkoto a makairingiring sa datar o baso. Na amay ko na pekepeno, madakel a tanto a pekekowa na rogo. Na giyoto i kiyatindeg on o manga ulama sa so katendok na, antonaa ba ini, na pekabatal sii ko powasa tano sa di nan ipitindegan o kadakelan sii ko manga ulama. Ikanem, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, a pekabinasa sii sangkoto a powasa tano, na angkoto a kapangota sa pimbaba. Angkoto a kapangota sa pimbaba. Na giyaya na pitindegan o manga ulama, sabaad sii ko manga ulama, sa pekabatal ini sii ko, antonaa ba ini, na kapamowasa tano. Ogaid na amay ko da ngka man tibabaa, amay ko da ngka tibabaa, kapasikan iyan ka ota, na kena ba oto pekabatal sii ko powasa tano. Sii sangkoto a kiyatero ron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man dhara'ahul qay fala qada'a alaihi, wa man istaqa fa alaihil qada." Antain i pamana miyakaota sa da niyan tibabaa, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na fala qada alaih. Da mabatal angkoto a powasa niyan, kena ba niyan kasambi den i kapakaboka. Korek pen angkoto a powasa niyan. Itoloy niyan den, itaros iyan den angkoto a powasa niyan ka da mabinasa. Ogaid na angkoto a tibabaan iyan i kapapangota iyan, ba niyan ben piyanosa ko ibarat a pelak iyan, diyodo iyan angkoto a ngari iyan, asar bo makaota, asar bo makaota. Kagiya so ped, so ped, tabiya bo. Gowani, na aden a manga tageped aken mambo, aden a manga tageped aken. Sabap sangkoto a kababaloy ami a sekami na tapar a ibarat na kangodan ta pen. Na di ta di mikipelayolayo. Na amay aden a minitageped aken. Kagiya den ko miraot den sa miyasemeng kami sa dhuhur. Na kegotegoteman siya giyoto. Kegotegoteman. Na ipendodo niyan a pelak iyan. Tig iyan a ino anan. Na tig iyan a makaota ako ba, tig iyan a keda so gotem aken. Na pekasistingan ta mambo, amay ko miyakaota ta, na datar o pekelokeen. Kepiya ginawa ta sangkoto a kiyapakaota ta. Amay ko na pekebolongan angkoto a gotem ta. Na di oto ba, na opama ka tibabaan ka a panokeren ka angkoto a pelak ka asar bo ka makaota ka sangkoto a timpo a kadaodaondaw, daondaw sangkoto a Ramadan. Piyanoker ka a pelak ka, ka asar bo makaota ka. Na di oto na pekabatal sii ko powasa tano, sii ko tindeg o manga ulama. Amay ko da nga tibabaa ka pasika di miyakaota, pasika di miyakaota, ibarat na misakit a olo ngka. Na miyangota ka sa da nga tibabaa. Na kena ba miyabinasa so, na ba miyabinasa so powasa ngka. Itaros ka den, o pekagaga ka pen sa itaros ka angkoto a powasa ngka, na itaros ka ka da mabinasa. Da mabinasa angkoto a antonaa ba ini na powasa ngka. Okay. Ikapito, ikapito. Na angkoto a khuruju dam al-haid wan nifas. Angkoto a kaliyo sii ini ko manga pagari tano a manga bai. Sii ini ko manga pagari tano a manga bai. Na amay ko lomiyo, odi na miyakaoma angkoto a bisita niyo, atawa ka mimbawat angkoto a bai sa lominiyo angkoto a rogo, opama na lominiyo angkoto a rogo, na miyabatal angkoto a powasa niyo. Miyabatal angkoto a powasa niyo. Ba piya pen aya malalamba sangkoto a kapelapis na saka minutos, atawa ka saka seconds, saka seconds na pegbangan den. Na den i opama saka seconds bo, na miyagedam ka a lominiyo, miyakaoma angkoto a bisita ngka. Odi na mimbawat angkaini a bai, na lominiyo angkoto a rogo. Na miyabatal den, miyabatal den angkoto a powasa niyo, na mbilangen ka angkoto a gawii. Mbilangen ka angkoto a gawii a kapeliyo angkoto a rogo, ka makapasad angkoto a Ramadan, na sembiyan ka. Makapasad angkoto a Ramadan, na sembiyan ka. Langon angkaini a miyangaaloy tano, manga pagari akn sii ko agama Islam, na amay ini ko pitibaba. Amay ini ko pitibaba. Kebatal, kebatal so powasa tano amay ko pitibaba. Amay ko pitibaba. Datar angkoto a kakan, kainem, kapamakay ka karoma ngka, kaliyo angkoto a mapoti a rogo, atawa ka angkoto a antonaa ba ini, kiyapakaota ka sa pitibaba. Na amay bo anan ko pitibaba, na giyoto bo i antonaa ba ini na kapkebatal iyan. Kapkebatal o manga powasa tano. Sangkoto a kiyaaloy iyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Innallaha wada'a ala ummatil khata'a wan nisyan, wa ma astukrahu alaih." Aya maana niyan so Allah subhanahu wa ta'ala na basta pen a karibatan. Opama na da mbabaa o sekitano a manga manosiya na ipagampon rekitano oto o Allah, ipagpasinsiya rekitano oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, manga oripen o Allah, a angkaini a maito a osayan mipantag sangkaini a pemakabatal, pemakabinasa sii ko manga powasa tano, na mitago tano sa ginawa, mitago tano sa ginawa. Anda sabap? Na para a ka makasigurado tano, para makasigurado tano sa tarimaan so manga powasa tano. Tarimaan so manga powasa tano. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a tarimaan iyan angkaini a powasa tano. Nago pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa tawfiqan tano niyan sa manggalebek tano so langowan taman a manga ibadat, manga simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a mapapadalem sii sangkaini a Ramadan, sa selamen ko sekano. Kagiya samanaya na keomad mambo angkaini a kapriparado sa kapelapis. Samanaya na timbang saka oras, atawa ka labi saka oras sa maito, na sii sa Saudi na keoma angkoto a ilalapis. So, tinda sa iplapis iyan. Na tinda. Datar ta ibarat na sa kita iptinda sa ginawa ta na makapreparado ta. Dito i makapagtagor kano. Sa bo taman, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na ba tano bo katondogi sa manga gawii, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.